Hmm. Selamat datang di Bikin Kenyang. Nah, teman-teman, kali ini kita makan seperti biasanya, yaitu nasi campur. Karena nasi campur ini sudah menjadi makanan lezat di pagi hari atau di siang hari juga, teman-teman. Lihat, telurnya bonus tempe, teman-teman ya. Bisa berlama-lama, teman-teman. Mari kita makan. Papan pertama buat teman-teman semua yang selalu menonton dan mensupport video saya. Bismillahirrahmanirrahim.